kadom li samson sila bangso paro klira oke price silong na iti taon don itu malong paneli silo bahini aprang sin nili pachini get po nili dong kang ni bangke ake sarjai kata retired IAS officer la pen adar kang ni bangke arang li ake rajen timu APHL silong organ treasurer pusideng lo kasi bahini pandame ake ru pipar pilok kirang po kasi pining we nil tum jasmek ke chan bonji ke lahno pini lake Madam Mifi lake taya home tum festival lo lake religious festival son lo lasi la soputha lapen ison make pinap lake karbi ningkan ki lo lasi la sobaha padame tum chan chimo bonji lapen isia bangke lahno karlitan Rosmi terang pi la poson alang ni kiponang pon ni tum ahim mendame ning du pilok apa poson si cipe jok konji babu abang so topik si itu ning we tham bonji thiak pen asa prang si bage ni la khai sar jaiga thar bang support pipon po pini lage medam mi fi taya hum tu religious festival lo la sia la so puthak ni prang si patham bonji pan khai sar jaiga thar bang si apo pipon lo abang so medam mi fi kopia po si kibi ponang kokma la pen la bangso ki biben alam tu mak khai phan ko pini ale dojima aso puthak soni puthak sa Kardom tai a home tu pu kipu a khai ke la ke ili tum pu ke ohomia tu pusi ili tum karbia tum pu lo ohomia tu mangbong la tai a home tu pu ke la ke ha China adet shan pu a province along ri shan to along ri hadak pensi latum ningkan suri isi ta soselo ningkan suri sira ningkan net kep bak ningkan parunet kep bak alang litum aprang si dak wang lo ningkan suri si 1200 kalilo farok ningkan suri kalilang ningkan haro sirkep baga Fransi dakwang 1228 aningkan haro krihini ra ingkoi raner kep aningkan si alang litum leader sukapha wabang Assam adet nang ludlo hala soit ke Assam pule itum adet ki pugali ihiana tuke Lud parai anatu pulau itu iya anatu ke ala ke missing itu madet lo iya anatu ke naga adet lo iya ke boru adet lo iya ke karbi adet lo ala bang suhut Assam adet awelang alang litum nak ir si alang litum si amen tak ir Assam akham apa lake sosot tara wang eng lang pabipla la sona dim in Raji pen gitu Mercy Land lang chamvok adet tu laso adet pun amen nang irsi da nang dolo la pen apige Assam tu amen celong lok ke tai ahum tu malam alang litum ke Mongolian akai alang litum ke na ke Mongolian akai pulotan te ilitum karbia tum da Mongolian akai lo Naga tum talo, Mizo talo, Kuki talo, Dimasa talo, Garo talo, Boro talo, Khasi talo, itum kaddo kawita Mongolian khai sai sil. Alang litum ahom tum ta Mongolian khai. Si alang litum a culture lada constitution along ke tokdo Article 29 along si Dagdolo. Article 29 along Piloma. Any section of citizens residing in the territory of India or any part thereof having a distinct language, script, or culture of its own shall have the right to conserve the same. La si alang litum tayo hum dum ta metang alam thedo kasing ki alam do alang litum ta language do la pen alang litum a culture ta do alang litum a metang dharma ta do
alang litum Hindu kali lasi alang litum med kacewoi tang atum apan cema tha tu si arnam angnu kardom arni signal lang juga arnam arnu kardom arni lasi pinita medam mefi dolo la penil litum ta dun long lagi lasi alang litum ta pini homa tum ta ka kace talon la si alang litum pan pini ni litum ta dun lo la pen ning karong birta alang litum pan pi dun lo alang nitum ta ning arong nang dumlong ning na rong dun lo nang tum ka celebrate along sini tum ta nang celebrate dun lo ku sini tum kar bia tum ta pu dun lo APHLC pen testament ken ni tum pu dun lo Karti itu tak cingli tu. karti kado beda karbia tu makarti ya song cingli tu Cingli tu sudah. Sanskrit pen kali amit alam pen si karti kala tu tak non la timu sama pansi ko thone lia por pitulo ini pada nang di ketek don long pen la pen ka chingki don long pen ko piso da ke gam long ele tum hala kar clear ho ta me vo pin ni sela tum ta do wan ta ke bat lo sila so ta kar bi ada inglong so yan dan upan ka chingli tu lo so ta Kero bi perfect lo. O pen itu masar ko sonsi aho ada pinila ke thek lo teng kan dulu te ada kar bitum kar kli ke phejo pen cingli ko. Ala tum adwana bang ke mote kar bitum na so fracture litum gela longli ku bui po la sonsi doan ki bui. Ala tum mangela son ini cek pen la poson si resi asana doan se selam rep sila tum pangtui chong chong de la son pangtui gram son si selam lo pen la tum wo that pe me lo ado be sapha pe me si la son la jaku la kachiku mu dum han an da ne di ason si mane ko bat rep lo doan lo lo poson si landa ka lo ko de ni mane pini ke the ko long pen mang ha lo बिलोंगे के है अहुम तुम तमे लो पसंद आर्कली भेजो को बागे पिनी दे ला दे हम लोग अलामंगे ऐसे सार खाना चोरो लो ना पन को तमे पेन ओम तुम ना तुम इली तुम कर भी तुम ना चीनी ले ला हला तुमगे इतुम आसन का ली पसंद से कितिन ला ये तमे नॉन लाबासो फेस्टिवल पेन के थे हम लोग तें बोलते माने मंगोलिया ना खाए an ke festival itu ko bangke pini klangga hello to kero bi por pilo la pen isi adun thu pothot kitam gantung ba itu macam gantung la hello pinap ke pinya bangga taya hum tum festival lo la pen pina ba bangke ili tum karbi ningkan ki milu nasi pini pirang dim ke ground report me tum ke theglam teng bangke la hello ka chisik ka chidang lo pina ba bahan kumadnya bangke catai ki pangthi la sonsi kumadnya bangke ki kanje phansi la poson chisik ka chidang do mane bangke lam ke kanje phansi la poson chisik chidang mom nasi mesena lam lo nasi pining we la ke ong du matum ke kan hong ben sidupo nasi pinap abaha phan made karbining kan kimi labangso ketalong pim meja phan kichun pim meja phan nilihin be tame here jume pipon lo lapen non puthot nili sar phansi puthot kipa than ponjia phansi nili apor pipon lo lapen constitutionally bade indian constitution lo minorities a khai tum phan kipa nom pidu ili tumke langnam lo pulotamte india angkang lo ke minority lo kipin na khai lo khai pi do mangmong itumke khai so lo posi lasi labangso article 29 mate bharat chari arona lo long andeng pi ingko rasir ket tum pana panom pilo labang so ingko rasir ket ke doko pena joksi ilitum ajutang itu lama ki lapen ilitum hapisar pusar aron ben andame kiklian ke bang bom non itum ki jokwan ke teglong apa la sinon aprang sini la kaya sa ka trapan si apa arkoi lapen thang lo arkoi ke pini ke jut lo thang penok lo itum karbia tum thang achiklu isia tarik si ilitum ningkan kimi pura puana busi itum chingwai jak si pincong lo
ningkan kimi pui theke lake ar koi chiklu pensi litum खेती के क्लेम के चेंग सौक के नौ ये फान बाजात के एक के सौ मकाम के चेंग लहलो रीड के पान नॉन आर कोई चिक थंग थंग चिक्लोसी रीड पान वेक नंगी तांग एट नंगी लापेन के पान चोट कली मेके कई का दो वे फंता रेडी नंगी लापुला एली तुम लासी निंग चिबी नंगी लापेन निंग arong alam itum kado ita cetan nang ye pucuning ke dam ta ni kan ana kisum pa sta ili tum panang pe jok lo arnam hempuar nam itum panai hon lo ili tum panang pe jok lo nang rai dun lo nang japon lo ini ning kan ki jut aning ve lo mo bai krehini api lo te ning kan ki mi pusi ili tum pudet po kar bia tum ta chini ne tema ningkan suri ko anlo ma itum rit ke pan ba kheti ke klem ke cheng la ba chini ne seta aningkan ke itum ke aningkan akimi po bang ke la ke thang thang a chiklosi itum hisap lo la pen aningkan bang ke ko an aningkan lo ma po bang no ma ke international bangka do e per the dang ke an hur aningkan bang se itum endun bom lo 2024 pu si endun bom po tetapi itu murid kepan ningkan surhini ra ningkan ingkoi ra philo po bang gali la bang ke itu murid pan lo atik kete la anu so selo meni keti ke claim ke la tu ningkan surhini ra ingkoi ra phita so selo meni tetapi itu ka chinia teng ke non international calendar pen endun si litung la si hisab lo lakha lo muti alam ke the bang ke ningkan akimi pen penap ke ningkan kimi lo ba mo bai krehini african ningkan akimi lo la sinitum aphl sipen karbi ke do an atom phan ning hok le do tame per the dang le do tame ningkan kimi ningkarong ningkan kimi kado e phanta pajir lo la pen ke je hok nam hem puar na mo pan ro lo na tusi ni tum kado e tum phanta choning ri lo la pen ning pe thel lapen non ilitum ningkan ban ke peneng we no ke padusi lo pinapen ke ningkan kimilo la sinte tangke ilitum karbi mate ilitum akhe tum kopi mate kopuson ki mat hadam bensi ilitum dead long ria farman tami lapen jutang farman tami elami ki kado kavitami oso thiler pen thepon bom chini pon bom thepon bom chini pon bom asana kaksi ilitum kar bia tumta kachel lar mate la puson akapre ka khe tum asona kaksi ke the kire na thu la pen kaching thura na thu la pen ason ilitum aham hanglong kopana kenang sotsa ilitum kachel lar nangji pena pe ningkan kimilo ningkan kimi talom chota chopo mante ilitum akhai phan kwana kenang sotla sokutha lai lo ilitum ining kamatha ta chelar pon bom na ko akim mena thu lata akahi no na thu chelar pon rong la te chok chelo akim mena thu si litum chelar pon na po akim me pu kachini ji pu la te litum gyan ta donang po bang sanskrit tum pu agyan mane ingraji tum pu la wisdom karbi alam men ge wisdom pu ta vedet gyan pu ta karbi alam men ga vedet la si litum ke take reserve boleh pusita chok ibon ke take chot kali ke re chot kali la kado ke re la panglum pet ake me la an panglum pet pensi take reserve pu dunra la bangso take reserve ilitum enra ilitum long chepe do take ra ilitum che japon no te ningkan aki mi along ilitum agyan na a wisdom ta aki mi do tek po la pen itu akaya bang itu bang det abang ta me muchot bompo me pon bom tek po si neli mathala pen joning ri lo kado e tom phanta to kero pilosar la pen ne pe timung samara do ko posinom timung samaban ka jui ke lalo ningkan aningkan bang sitame ningkan si ilitum romana calendar no itu men bom ke romana calendar no all over
ongdung mane dia ralu ke tame ilitum tame khekan thi maposi karbi atum tame emethan penapsi ilitum ke ingkan kimi puke hokon la nasila bangso ingkan kimi along non mehet jong tane di safara julo ilitum non het tame ilitum jo ज्ञान बताइए तुम अलाम अमिदे दे इली तुम कार भी अलाम बेक पेन ला पोसन केलार को लसन अमिदे अपोसी इली तुम कॉन्स्टिट्यूशन अतेंग पेन के आर्टिकल 29 अतेंग पेन के तुम हम साइन अप पियलु भारत संविधान अतेंग कॉन्स्टिट्यूशन अतेंग नाम पिदरा फी नाम पिदरा फी जोंग सी इली तुम केम ने क्रिया पुलो दंते laki metang sigi chok chilo kedi inte non elam iki geng bo bomlo ijudang la vir pon bomlo poke tum chi thabo non council long ke thege ding atum ka do ka bela pen thek resa tum da sitame la bangso kang bo be de je phan ki pang chu mu cho je phan ko pia step deng si ilitum ki pang chu thek ko ba ilitum ki claim ben ki rum ko thek ko ate constitution ke tum han balsa na bielo na tum khai so tum ta na methang Allah maki na methang judang jubakan tame cerai kom no una pialo ante non kupia por itum ele la bangso aja ko na pidar pi tum kupi por tekede salam coba Fransi nilihin betame penap atemu baji kreni penapi la bangso karbini kan kimia kardom nilihin ben thora ko petilo sila hello jasemet ke ilitum elam iki la pen jutang jubat kado betame pangcho nei pubomlo setame achelaro thekede ba prek thekede bangel hello ilitum da constitution ate ngi tum han ke jakona pielo oi pitsetame tum that if death ka chikim je phan anda non chikim long pa meka ke sona constitution ate men bolote di na pielo chikimu pu ba se protect ko na pielo setame ilisi se protect se protect ke lo kopia pon so kopia la ke abinong et ke la ke kilio por lo hai number 1 ke hai kilio por lo lule asonde metudi basi la ke se protect ko mati la ke ceraya ko ke tum apuru atum aname hala tum ta kele ramde lo lasi non jasemet ningkan kini la bangso ningkan kini ke abana ningkan ange dam tang lo non baji krihini benda ningkan ni mina lo lo de ke dam tang ningkan na ko PPC ke claim lo ma la pen ko PPC na li kachin thura wa sai do lo ma dead long ri long tame ko PPC ke chin thura lo ma lang ta ri dam pen uthot ningkan ki mi pen bang ke itu anuti no bang putin na me aki me bhan matha pon pen kadu ko be itu me dead long ri ko som na se pachin thru thegi ma hala bang itu matha pon re pasam te la so aningkan ki mi katalon pen ale do ji bosini li kar biang long ara dan kan ki phanchoni ri po apen kidam tang na ningkan ho da ba ki ni la poson si ni hem ni ritan chelang ko me ka ki di mane to achor soma hana chelang ko me istabe pineng kar bi ningkan ni pen ke ne peneng na bangke kamatha asapu sikirla pe nya akimi na fudam ko bulo te hali ba hala arle ni the tuman na me anikan nikan puson se dam bom lo non laso nikan ki mi pe na bangke ni la pugali lu ne me thang ne det ne long ri ne je ne jati do non ni ke la na ta lo ko mo ni su selet na me ke do messenger ke thang messenger phan ke da non ja ko do ko non ni ka matha the ka ko si ni matha te kan ko bang yang si anutin la bang so pe na ni kan ki mi ka pe ni kan ki mi matha the lo pote ekhe jati bhan dali do ji ko si ni matha da la pe la da ni di sarvana jupo la pe bong sama pona jupo athe elamiki kado gawe ki pancho mo chodi ke litum afal karbila mera mena pilo seng lo me seng lo ke seng thega pot la pena pran thek rese da songja po asongja pitu mana na me churupi lo
lasi non nili kacuning ridun kang tu mang kala helo ili tum lamet lam chong ki pangcho tum no lapen lam kuru kado babe ki pangro ma tum sai se lo posi la kenang sot a hormu ana bang ke lar pon theka son te posi ni matha da lasi are ke lo atum da research ke bang penang khan lo karbi atum allama ki vir dunje para bang ke ajir dingo elo posi thek research atum alada research atum kevang pen poson sinang thek long posi UNO report long ta ni me thang me por hilong halada atema itu isi asentes itu ki pacok dia pa isi alam he itu ki pacok dia pa kaprek alam itu rompon pete itu biju tek ti la hello itu ka khere me ki lasi laso putha ende ko pipi do na yesa ko pipi ke claim pon si la thi hek pen ko pipi ke claim pon si ile tum labang so ka ve der alam non son ki la le lang la poson ki la thek the der alam thia bang ke ile tum ki pacok on po la so lam kopi ko puson la forum si ke nei mama te ko puson si kaching wai do nang ko ma te ko puson lo la so lam na tum kamatha ar sik jidlu la so aputha la karbialam kapechan karbia ahong la karbialam hello mainly non amake la karbialam ko buson si karbialam kaningje pijud let hekjima kaningje hut anseta la kabor inangi pulo tante ilitum job organization penseta job ahampang penseta arong la salam kapag jithang ya pan ningje vek nangji karbialam se ningje vek nangji pualam ilitum than tek nangi bon athema non hokke non la puan than nangje plang nang lo je karbialam pen kaching ki je than ni pulo tante ahok lo la Okhomia by Hindi la puson pilut dunde de itu pijut un edat tikile la sila ka pijut tek kia pan cingkilet tek kia pan itu la bange bor inang kok la pen arong chet than itu thiman ha itu lam kaning je hoda la non cingki boy ke kijui hot ke penang hot sita penang soi hot sita penang po bali penang soi hot ing next soi hot ko sita lam kaning je an ta itu bang lam rong rite un edet kangyang lo non la kan la bang mama ka sum binong lo itu la puyo jadi kon puri kon du kon puta ilitum ke ningye du nangkok lo ganan ke kon long lo dei puji la ke sita binong ke ni silong lo dei puan da di la da chok lo kon lo ekta po puana ta lo puye la na puye hala ta po ka kama velo ma di ko an lo kon da chok lo ma di hong ko an lo pa ta chok he the ko an lo pa ta chok hong ko an lo pa ta chok tung la so na ba ni ye da ti ki lo la si la so lam ba ngi tum abang putin le bor I ete la ke ino da pan chota cholang prong so se de chok se dan lo the lam ke jin ki pulo de ino bet si pasi mutur ke cheplang ba de ma ti di anu ka prek nang do nei ke la se la anu ka prek ke do tu ansi matha ver ke kin masilo la bang la pen eson alam ni la non ningkan ki karbia to ningkan ki mielo ki pu gang tung eson la hello je ningkan ke ki milo itu nge thang ridlang po masi aprang ke thang ke rit ke lang su chota nat lang ke pan su ta kali lang rit ke lang chota lang sada non ke botor hola climate change pu ingraji tu pu climate change mane botor che lar det lu la ko hala botor ka che lar along itu kachotiki account seta itu ang deng che lar dun de itu athi ka porpen claim tek the po labang ke science alam pinaklati ma nilita an thanware tun edet lo se tala bange botor ke chelar pu alama bange pir the dang de che than dut lo la salam mange nasi lale itu non ke som akam an se ta aprang ating si thangrang ridlang lo
angge there mam te lo jang mi meri lo pucha ke je plan pe lo bon la there a hoda bange la ke e thunam po bon alwa jang mi bange la ke arwe la ke jang thu po de tirang po la son ke hala son ke jang mi meri ga li lo me ta ke dun thu long le lo so ke mangge jang mi chi klo ke kalima lang di athema pinita di sobai be the ga arwe jang mo lo ke pinita la si arwe nange jang thu po ri ke pan tum se ta pe prap ma si lo la pen hidi hidi le ke claim dia tum se ta non ala a drain pinine canal pinine ke che sapha je phan ke che pangthir ke che ko bolo ka pangthir je phan ka pe me je phan ka repair je phan bor I ma si lo na salam ne li pudun ing tum athema bang botor ke aphrang son nang du dun de lo itum ma tha nang salam bang ke hala botor long pachi kup dun si kam ke claim nang po non ke la sin no la bang ke a hok lo a festival la bang ke so teng si tum claim unang ko sa me hala ke claim ho la bang ke tum aprang wan cha ko bang chat nang po hala katiki na la bang sa de kati sik make panel tum dolo tang te preparedness panel tum dolo dang te ile tum han ake joy ke bang tum long ho to akero pilo sar la si ile tum aphan constitutionally mate bharat chari arona lo angdeng ping ko rasir ke pateng pen itu man bangsa nang pie lo la so peng kulo tante ilitum lame ta isilo ahok pet ilam ki ke pangchoye isi alam tum tar kudo binong lo la pen alam tum mana choro lo kilir pon bom tega pot la pen kica pon bom tega pot la pen ison ni ki tega lo bangke media tum ta ison kusni di jini dam athema pherang ke tum ta me atok anu ke le la pitia posi pherang ke tum ta un anben Pumane thegre sara phante kanju ki patar top da pen da poson alam ile tum ake sabu tum la poson ka chini ta do la pena pot la ku karju ki patini pen la poson ka vidya hormu ta put hot ki padu to e par alang tum ta me ar kudo bosi ne lihen be me jopot akiro pipar pe rosa la pen isida question ka judun do yo BS intiga thar la pen probintera Borpung tarapung along school ke me kave putha karbyang long ara la phan pachini ik tha la pen BJP atu ma phan pi puji lake ake hai provin terang lo la pen nomor hinia bang ke la lo BS inti ka tha rosmi terang bi bangso apir thepen cheboy lang jui aputha nangli tum pi puji mane specific la loi si bang ke borpung tarapung lake leading part lo Eastern anake ilitum lapen Bokajan LA anak thulo lake nilip a constituency la jase mekase halapuran bang towa kabe school kabe pena jok apong lo ilitum Facebook long kabe theglong lo lapen birta lo long dai tum theglong lo yeso gachelang pon lo pulo tante check pen cha chongpon po la puke bet sir long si ponji thui pon po la pu se cha chongpo lai silo lapet isia bangke school ka be pena joksi non lai to ma indir lo alang li rosmi tenang pida la bangso pe thepen dam nang ko ning du galam lo nelitum neli methan jong jong la pen tum pini la poson alang tum hemisia phan aning du pi ta hello asi ning e thepen le do ponon bosi neli hem da me jong ponon asi la so putha kopi puisa aprang sige Rosmi terang pi api apo ate ba ik amu doa na tum pansita nilitum APHRC penta ning kiduk alang litum pan cepet klang dun lo klang cepet klang kepin seta tum ning duk lo ning je tu kepin seta Nitum la bangso a TV channel pen nang litum pan cepet klang lo nitum nang rap dun tek mene no matke ni litum power avelan nitum election hai unelan la pen po thang na klem une de lo borpung tarapung bethege ni li methang da dam et lo borpung da ajo da sadam lo tarapung da ajo da sadam lo pahala da diman ni jo thom ni thom bak lo pason sin ni da dam lo Ilitum manghu meme ning oi meme itum
di puang bong si flyover kaselam akama be non matke la kaselam parte hala phong lang su alang roy adolong don det asante labang so problem non rosmiterang PKT a problem ta vede dia podlo la pen hala dolamara na tupen ha tarapungan tuwar selam det asante lapuan poisa dak kuti pharo hinira flikebra troxika khoros akam la so akam pen apart hal dak lem det asante rosmiterang pita tijok plot dia podlo anu kapret asam taksi tijok plot dia podlo non la ke dokur a sarkar to male nitum ningke jang jesi ki pu polam da kali seta kopia pot si ningkan troxi kep raket thom lo Karbi Autonomous Council ke lo lapen election da hai bom lo CM atum ta man bom lo MLA da man bom lo MDC da man bom lo EM da man bom lo ke man da karbi atum si jase med man lo ante ko pia posi non anta hadak school awedet ma school do anta Master tum hadaki dam depe na jo ingkir etlo. Master tum ke dam dip atheta lokela munit tum hange a point uthede. Ha det kapre pen van se ada kape doji pun na sige du cry lang madale. Nili tum da ke dam mota phang a room. In part ajo sini tum ke hak pon sige dam. Guwahati jaluk bari Anke non kai point ke Guwahati jaluk bari pen Himanto Biswa Sharma a homosti pen si jasemen master na a point lo kopu si hadak lagi do ilang ma lagi anke ki puge chalak pikpak politics tek pikpak lo pusi cema tha tu bom hala election ke hai tum da na sini tum pu bom titi election ke hai nang ji hok lo Seta ke hai nani da komara tum komat ot adura tum si ke hai ma labang si alam ke the ot adur ka he no tum ban pape hai bom lo te la ke rosmi terang pigali anu ka preta thi olo ako thi thu ye la neli ka chinia ten ke rosmi terang pi asar burabang ta thur ta un e ko si pukeso Keso kese langya akhoros tave dupik la si bang hem si rosmi terang pia phan kape dodu la pen ke thondu nun e pen a jo anu kapre amunit kachini amunit along si papidun joilo hala kachini amunit bang si rosmi terang pia phan pithi thulot la la salam si nitum da TV pen se karjulo ane ko pilo je plan ike kasi plan ike halada number 1 ke apo pay atum government sakuri long le dia apo apo pay tum han sak government asakuri pipe dia apo number 1 lela ke chia tum han pitula sakuri ata anke lan katte galilan la sakuri le long osam dhal aposo bare na bangda chichelang unde dia polo medical long dam unde dia polo dovai chu unde dia polo apo bang si che thon unde dia polo asopia phang la unde ne la lan cho ta ko kali thulang ason ka pre ka do thulang go council tum yang sahadak school ke misen biko asonte Malasi body, Malasi lapen Dolamara area po body. Hostel ke me lapen school ke me jong si biasante. Bang hem bidun jok plot dia potlo. Bang hem bidun ralu popori jok plot dia potlo. Ande lage kumat lo lagi claim nangye tumke ke claim nangye tumke sarkar government council atu alang litum ke claim clear potlo. Kacalak atum election hai ro porlo. Gyani kandidat atum election
hai thurong apon lo gyani ato mapanyong si election pa pe hai po son te la son man medaji kachala ato manam pa pe hai cho la hello ke chok kia dim lo la inghan ke ching luo politics ke claim apot lo la thuge me hinonu election si ke hai nang gi hu kai ta kan gi la hello a hom no po elitung democratic adet politi election hai hit ke kam kleng un ik la tu ke thek lo ra lam se ta ke hai chot le mi ga le la hala ke hai ji tu ba me se no munit nang ge la la hello alam ke the la si nut a chief minister ke the amenda punang kok ji rin kejriwal pulo nang somar atu mo phan doctor man pemanji engineer pemanji magistrate pemanji police officer pemanji la pusan nang tum pua kama be punang ni kipu nang ike nang tum somma ra tom pan me sen amunit pache planji o bang si punang ji doctor ta bujat bare ta do engineer ta korab bare ta do magistrate police officer tum ta henore ta do minister cm em tum ta henore tum ta do la kon ake me amunit se ke nang ji lahir itum kama thanai ke angela se asoma atom hanta itum akorte ingir tomanta itum mesen si ke plan nang ji hang phung akam klem nang ne po bang itum chi pupik nang yela pupilate non election nang do le po hala ka chu ka bujat atum sinang hai le po itum school ka ve bom po lapen osomar no po hi long le dead bom po sakurita long le dead bom po hakki che roman si sakurita pitu varet bom lepo ange rosmi terang pi kalilo tu heta hala sunita rong hang pi hana method dutlu sumila rong hang pi panda lada ta bang borthakur po mundi si bang hem ge du handa si lo papor he du bang method dut khangya lapen la son thak thak si tu ka chini dun de ta do tu pik la vir det khang jang ma chelong le det khang jang da osomar do pik la komat dum lo lan de lage tum council government na tum ke thek the se ta government da council ban ta komat lo ke bat an de election hut komat lo kang wai rat tum si kang wai bon de la posi tum a rat tum matha pang ching nang yela kero pilo sir usan radak me than bom pot mong na kuthot chesuna la porne li mung sa ho pan pintung la seladak ni li kartu pon kantung ke la hello a honglo nang li putame school ka vi pena jok sinon ke barnang lo ke patidi kaso ke barnang pe lason la situation nang holo la pen ka ve dia posi bang ka pre ka hemta bidu nang ko la sa responsible bang ke hijut si a responsible bang ke council long ke theki ding atum mp mla to mana dulo atku ke atima mp mla dumta kindo ke kar beng long di kapre ke kalilo ke dakse hem lo ke la high scheme wan si to war pen cheng lo ason claim binai ko number 1 la pen number 2 bang ke la hello la dak isi non itum osomar to man town la pen kapre angtan city se lo man da itum ipechali phan toy tot la silason heno dak apor hot ilitum agar jena tum bai mekhang kaciri nanji kopana kenan sot timu sarok Fransi ke Rosmi Terampi Upen itu masar Upen sarapulo isi bang ke alang di kapur hi kang tung kan ajo ba pia putunda ne sumar pathek na bukan ajo si bang hem bitun no pen hala hem di dam kang tung du ko kan posi anur kapre kalon idun pen walam masih tumlong pen hala se apana model pen nonang jangkar jo question na na hello je apia podum isi kai ta mane cherok tok mani nesoma ratum nisopi nisopo aphan stame ne komara long sepi du nei ma pa kosong si pedam nei ma la ba ke anuti na apia podum ta na ba ke e chari ko matum ta me tuliram ro hang ame thang mata helicopter ke konse da sum nam lu guri pen election le ke tang lu pulote to war ke pangching ke pa i thing bu bu di di no ni kan pokleng le lo ave delu bu di to war selam le na
tame Islam menghadap tum duk pik pa kaposi alang ni kuti hini sosial hem je theng rai je theng pun pen hem selam pipi meka adu we tum hanon krai so de isya hir jume long ni pen thegam long alang li tum lanon ong du ngai ye matum masiam matum bangke abakan hari una jong silang nam lo pulote property ya dio wal ki kuri to that up pre 1,000 bighas halahai atangka landam elo puti inut siya mador maha ko anlo di siya mador maha ko anlo iya matum mador maha ko anlo tapwa ki claim na pela anak kara ke la aron hormu ke itu sini di hor la langletik ke amek jangot nanda jitia mo landam ben nek lo pulo tedi la ke reng aku la ke mu akisung do kogi cenek ong langi kopia pulo te non BJP Islam no BJP government no bom ustame ko mane bange yosi aron la me langama mat othit pulote lake cindang cek pulodi la ampin mane non totally dormahalongan di kontrak atum uamat koi rui bil piwang we isung so kalinon ning reproof di kaduk kawya tangka anang kilya tangka lake non laso government ng si kache larlo pulo tedi aron men so lo tedi ningkan kopida aron ni mureng ati mati ningkan ke officer reng ati mati lai hai department na tangka ko PPC ka use no corona si damlo kadu ko bedi itu berada sini sia mador ma ko allo iya mador ma ko allo MLA mador ma ko allo MP mador ma ko allo सब चीनी है kali lagi lasi ajahan honu bangke tu public भले चेन ने कर तो नंगे पावर दो लोग बमा काम क्लेम इथा non borpung tara pungalang ni hadak sundam back pe ni chake di mobil sana bolo flyover ka ngile na nama lagi le to war pape theno si borpung tara punga rar phana lang engine sora to war seram pide na so de ni ke lo gali mati udhana gari motor le khon ko ka to एकदम केtam के war side ko hini mera bang school high selam pi osonde non hala da sono ghotona bele ji aku tuh lah rasanya ala sumila orang happy benda mereka itu school kami pernah jauh nona pusan resmi terang kita rasanya jepang lo kaprek tanam tuh lah lasi ini tuh cini nam nanti rara tuh nggak cini nam nanti pen rara tuh nanti kilure ke so video pen malah so channel pen aja an pen bangke nang itu borpung tarapung aran bantah matha kha akhir jumlah nang itu. So today we talk on 6 to the Constitution of India and of President Law. Alang itu mahini pandai peneng we apor dulu tamai alang itu ke pateng pen ke bang apor akhiru report pilo ing sampilo lapen rat akan itu mun an pen kar bila pen ing long akhir teman itek an pen kacini ala jakong ateng pen itu than konji kusi lapang swasta tai tamai ing kupon lo. Jadi itu itek apocalypse tamai itun ke theglom pen ka chini pen an so se iltun ke thanje phan tuma asar dame dolo alang li hudi sige alang li commissioner ke man tang bang pulo ase alang li hexer la pen iltum chari pon om la pen on an pen iltum than pon ko asi ilu dela tum mandame than pon ra le tum thek pon ji na pak kami tum arso pon de tum reji kusi ni chipati pon lo la pen itum che than che mum mete la ke reising ilu Cetan pik neng ji, lam cetan pik neng, lapen ison itu kawan kadang neng kelang no, aron alam na itu cetan pik neng, constitution law, non peer ki mi kai ki mi along, kopuson si, sorkar tum ke cari ma, ke calon ma, kopuson si ke do tak neng ma,
hala swa system along hala bangso acha tai along ilitum tulung thegai la lete ilitum aprang sona ting si ilitum hempre ka se hang kono government man ka che dan kono jakong thur ham pol ke hoga li dilu la si ilitum ta kit hekere ke man ponje pan mesen abang pu ke man ponje pan ilitum bor ibom na la pen nalitum han chuning rilo la bangso channel mate la bangso 262 live channel long chesna tamen ilitum nalitum pangse panong pilu la sedang kelang no korte la pen injo to man ta me chuning rilo nalitum share kha la pen ado kame ningalam nalitum tame comment ang pilun pen achas tame nalitum ning kamat ha la pen kubusol sini ga man nalitum tame lam the nang pilun tame kusini lihe me tame chuning kono peneng we la bangso tok so ke nang kelang don la pen la puson comment ang pilun na korte la pen injo to man tame akiro pe part pilo asi ado kame peta here jume pilun si pinap karbia sengkan kimia bangke nalitum talon pameno la pen la puson si ke dam tang ningkan balason kalira isi kacelar isi repentance isi kacelar pen kar biak he paprangu nai jutang tami incu tu nanji incu ko nanji ke kacari na tu tami ildom paprangu nai pula bang so ke mang apa na kamatha abang putti na potar lo apa na ningalu kamatha re lote ini tu mo phane kami sena kai lonji lape la bang so ningkan bangke ningkan ki minak ne depo kacelar le tolo potne at least one step ke kami si itu sejar pon kai lote misian ko bang putti bata to pineng wela bang so tok so bangke ini tu na pa se kan tono ado kami phantame ajo kimi arno